Qanorooqareermat silassaqareermallu maanna allarluinnarmut saassaagut. Tassa Inuna podcast sammissagatsigu. Inuna tassaavoq kalaallinut Danmarkimi najugalinnut nuissani katersortarfiusoq. Tassa tusarnaagassialiortarfik. Tassani sulisut Arnannguaq Lyberth aamma Sara Lynge Fredsbo, tassa Danmarkimiit suliartorlutik Nuummiittut pulaartoraakka. Tikilluaritsi. Qujan. Siullermik Arnannguaq Saralu, tassa aallakaatitassiortartuuvusi Inunami. Sara, illit ukiorpaalunngortuni Danmarkimi najugaqarputit, illillu aamma pingasunngorput Danmarkimiilerassi. Inunami ulluinnarni sulerisarpisi? Immiussisarpugut, kalaaleqatigut Qallunaat Nunaanni najugallit immiuttarpagut. Taakkulu aamma ila alapernaaserfigalugit qanoruna inuuneqarpisi, qanoruna ilissinnut ulluinnarsi isikkoqartoq. Aamma una pingaartittaratsigu kalaaleqatigut nuannersumik takutinnissaat, tusartinnissaat. Aamma nutaarsiassatigut ukua annerusumik nuannerpallaanngitsut tusartinneqartaramik. Tassa tassuugu suliasi itisilernerulaassavagut. Siullermilli tassa Inunamiit tigulaakkamik naatsunnguamik tusalaassaagut. Taakkunannga aakka oqarfigaara atisaajaat nipaarsaarluni. Sunaaffa tassa nammineq atisat piissagikka trusiinnanngorlunga. Taavalu isiginnaartitsinermi atisat atugassakka atisussaallugit. Tassa taamaalillunga siullerpaamik professionalimmik isiginnaartitsissummi suliami ilaaqqaarpunga. Ilaatigut pallumanngivissamik isiginnaartitsisarnerup silarsuanut appakaateriataarneq pillugu Leif Emanuelsenip oqaloqatigineqarnera Inuna podcastimi immiunneqartoq Marlunngorneq marsip aqqarngani nalunaaqutaq ataatsimut tusarnaarneqarsinnaavoq. Alutornaq. Tassa immaqa tiguaaniarpalulaartumik, aallakaatitassamiit tigusilaarluni taava. Ussassaarusiaavoq una. Arnannguaq, tassa illit aaqqissuisuuvutit Inunami. Siullermik apeqqutigerusunnarpoq, Inunamik taamatut isumassarsisimaneq qanoq oqaluttuassartaqarpa? 2022, 21-mi, 22-mi. 22-mi suaarutigineqarnikuugami politik, qanormaa, Folketingiminngaanniit aningaasanik qinnuteqartoqarsinnaasoq kalaallinut kulturikkut imaluunniit kalaallit inooriaasianik arlaatigut Danmarkimi najugallit siammartinnissaannut aningaasaliisoqarniartoq. Taava qinnuteqartoqarsinnaagami. Qinnuteqarsimagami, taamanikkut Arnannguaq Kjærstrupimi Nordisk Teaterlaboratoriumimi suleqateqarluni qinnutigisimagamikkit uanga taakkua ukiuni pingasunut aningaasaliissutit pissarsiarisimagamikkit. Taava taassuma kingorna suliassaq aallartippaat. Taava ukiuni pingasunut aningaasaliiffigineqarpoq taamanikkut. Taava inuit allarluinnaat aallartippaat taava ingerlateqqipparput massakkut. Massakkut qanoq ingerlavisi tassami una aningaasaliiffigineqartarnera, aningaasaqarnera eqqarsaatigalugu? Suli aningaasaliiffigineqarneq taanna atuuppoq. Ukiup sinneranut aningaasaliiffigineqarnerput suli ingerlavoq. Taava allaffeqarfigivarput, ima qanoq. Administrationi Nordisk Teaterlaboratoriuminngaanniit ingerlanneqarpoq. Tassani studiaqarpugut immiussiveqarluta. Taava saniatigut uagut nammineerluta, taanna Nordisk Teaterlaboratoriumi Holstebromiikkami. Saniatigut uagut Danmarkimi siammasissumiikkatta, soorlu Sara Aalborgimiittuuvoq. Uanga Fredericia-mi suleqateqarpugut Aarhusimi najugallit. Københavnimiittoqarnikuuvugut. Saniatigut nammineerluta taama immiussiveqartarpugut. Ornigulluta immiussiartortarluta. Taava suliffigivarsi tamakkiisumik soorlu ulluinnarni? Imaluunniit saniatigut allanut suliaqarpusi? Tamatta saniatigut tamakkiisumik suliffeqarpugut. Taava Inuna saniatigut sunngiffitsinni suliarisarparput kisianni taanna allaanerussutigiinnarpaa soqutigisaralutigu suliffigigatsigu. Immaqa aamma nuannertarsimassaaq kalaaliulluni Danmarkimi najugaqarluni nammineq oqaatsit atorlugit taamatut. Aallakaatitassiorsinnaavoq. Taamaappoq, uanga taamani saaffiginnikkama Danmarkimut nooqqammerlunga. Taamani namminersortuuvunga angerlarsimallunga sulisarlunga. Kiserliornartorujussuugami. Taava saaffiginnikkama tusaamariarakku sulisussarsiortut. Eqqarsaatigalugu imaallaat kalaallisut oqaatsikka atorlugit suliaqarsinnaavunga aamma saniatigut. So, taamaammat pissarsiaqarnartartorujussuuvoq Danmarkimi najugaqaraluarluni kalaaleqatinik oqaloqateqarsinnaaneq. Suleqateqarsinnaanerlu. Assut. Taannartaa aamma uanga nammineerlunga maluginiarnikuuara ila kalaallisut ulluinnarni oqaluttuunnginnama sulilinngikkallarama Inunami taama. Ukiut marluk sinnerlugit Inunameereernikuuvunga massakkut. Taava, taamanikkut maluginiarakku kalaallisut oqarluttorujussuanngorsimallunga. Taava kalaaleqatikka oqaloqatigisarnerani oqaluttarnera una iluaallakkiartortoq oqallorissinerullungalu ulluinnarsiutigileriarakku aamma kalaallisut oqalunneq. Qujanarmi. Tassa oqaatigivarsi arlaliullusi Inunami sulisut. Ilissi pulaartooriarassi, qanoq tunuliaqutaqarpisi? Immaqa Arnannguaq. Uanga perorsaasuuvunga ilinniakkanni. Kisianni aamma saniatigut tusagassiuutilerinermik, oqaasilerineq, atuakkialerinerlu aamma ilinniagaqarfigivakka. Tusagassiortuunngilagut. Ukua nammineerluta soqutigisavit aallaavigalugit aallakaatitassiortartuuvugut. Allarujussuarmik tunuliaqutaqarputit. Imaat produktionsteknologiuvunga. Taava suliarisartakkakka aamma siammasilaartorujussuusinnaasarput titartaanerit 2D, 3D-tegning. Massakkut atorfigisanni teknisk sælgeriuvunga. Eqqaavissuit assigiinngitsut suliaralugit. Eqqaavilerisuuvunga. Alutornaq. Uanga Kalaallit Illuutaani socialafdelingimi suliffeqarpunga. Atorfeqarlunga. Tassa Danmarkimi sulininni kalaallinik tunngasorujussuarnik suliaqarpoq. Suu. Tassa tusaasinnaavoq. Suu. Qanormi ulluinnarni inittutigisarpa Inunap suliarinera immaqa Saara? Tassa Inunami sapaatip akunerani marloriarluta kalaallisut saqqummiisarpugut. Taava massakkut aamma qallunaatut saqqummiisalerpugut ukiup sinneranut qulit saqqummersittussaassavagut. Siulliit marluk saqqummereerput. Qanoq danskisut oqalullusi imaluunniit allagartalersorlugu? Ukua saqqummersittakkagut qallunaatut oqaasertalersorlugit qanoq, eqikkarlugit. Eqikkarlugit suliarisarpagut taakkua, taakku Arnannguup nalunnginneruai suliarigamigit. Kisianni sapaatip akunnerani taakkua marluk saqqummertartut kalaallisut taakku uanga ingerlanneruakka. Taavalu aamma nammineerluta killuisarluta nipinik. Nipigissaasoqarpugut killoreraangatsigit nipigissaasutsinnut nassiuttarpagut. Imaakkamiuna, Inunap podcastimi immikkoortut episodit sapaatip akunneri marloriarluta saqqummersittaratsigit. Taava aningaasaliiffigitsinneqarnitsinni taamani piumasaqaataagami kalaallisut oqaatsigut atorlugit saqqummersitsissasugut. Taavaana ukiap ingerlanerani aningaasaliiffigitikkatta aamma qallunaatut saqqummersitsilerniassagatta. Taava taakkua immikkoortut qulit immikkut aalajangerlutigu saqqummereernikut kalaallisut qallunaatuunngortillugit eqikkarlugit saqqummersissavagut. Saqqummersitalereerlugillu. Qanoq tiguneqartarpat saqqummersittakkasi? Tassa tusartakkagut Nuannarineqartorujussuupput. Aamma alutornarami tassa ila uagut tusagassiortutut tamaavitta ilinniagaqanngilagut. Taamaalillutalu aamma apersortakkagut ila iluamik ilisimasaqarfiginagit aamma apersoriartorniartarlutigit alapernaaserfigalugit. Taanna immaqa pingaarnerpaaq uagutsinni inunnguuna kina apersugarput. Qanoruna imaluunniit inunnguuna kina apersoripput. Kinalu qanoq tunuliaqutaqarpa? Tassuugu tassa oqaatsit sammisarput una sulisarnersi eqqartoqqilaassavarput aammalu tusarnaartartusi ilaatigut tikilaarlugit. Tassa oqaatigivarsi tusagassiortutut ilinniagaqartoqanngitsoq, taamaattorli nuannarineqarluarlusi aamma inunnut tunngasut sammisariarassigit nuannarineqarluarsimallusi. Aalajangersimaqqissaartunik taava imaattoq. Qanoq malittarisassaqartarpisi imaluunniit suleriuseqarpisi aalajangersimasut? Suleriuseqarpugut, taakkua allattornikuuagut, qanoq suliariuseqassanerluta. Una eqqarsaatigalugu, apersuissatsinnut nassaaraangatta taava aqutsisorisamut akuerineqaqqaassaaq tiimilersortaratsigit taavalu administrationi taakkua aamma pisussaagamigit. Taava immiussiartortarpugut, immiussereeraangattalu nammineerluta killuisarluta. Killuereeraangattalu speaker tassakkut assigiinngitsut isumageriarlugit, teknikeritsinnut nassiuttarlutigit. Taava saqqummertarput naammassereeriaraangata. Tulleriiaarujoortarpugut. Taakkua suleriutsigut sulisoqaleraangat nutaanik nassuiaattarpagut qanoq iliortarnerluta. Soorlu aamma saqqummersitsigaangatta social mediakkut aamma saqqummersitassat isumagisarpagut. Taavalu saqqummersitsivitsinni allaqqasussat suna imaqassanersut. Soorlu tamakkua assigiiaarniarlugit allattornikuuagut. Imassarsiortarnersi qanoq? Nammineq isumassarsiortarpisi imaluunniit? Imassarsioraangatta una immaqa pingaarnertut atortarparput social mediakkut inuit kikkunukua soqutiginarsinnaasut ujartortarpagut imaluunniit naapitagut arlaatigut susoqarfinni naapissimasagut aperisarpagut apersorneqarnissaminnut soqutiginnissinnaanersut. Taamaasilluta aamma apersugassagut ukua nassaarisarpagut. Ja. Taamaanneruvoq. Tassa oqarpusi suliffissi saniatigut una ingerlataralugu Danmarkilu aamma tassa annertuvoq. Apersugassasi allamiitillugit angalangaatsiartarsimassaasi? Suu. Tassa angalasaqaagut. Qanortumik biileqaratta. Taavalu aamma ila illoqarfiit allat tikeriaannaasarlugit. Qimattuitsullu aamma aqqutissaalluartaramik. Angalanartaqaaq ilaannikkut. Kisianni aamma taassuma saniatigut Holstebromi studiatsinni katersuuttarpugut. Sapinngisamik minnerpaamik ukiummi sisamariarluta. Taava qanoq studiamiittarpugut tassani, studiamiittarnerpulli akuttuneruvoq. Taava katersuukkaangatta nuannisartaqaagut. Aamma immitsinnut immersortaratta. Avitseqatigiillutalu qanoq suleriuseqarnitsinni eqqarsaatigalugu. Tassa massakkut aamma maaniippusi Nuummi. Sususi una? Greenland Science Weekimi peqataajartorpugut. Immiussiartorluta taavalu aamma ukua videnskab, qanoruna, ilisimasarsuani pisut maani Kalaallit Nunaanni aamma malinna qanoq saqqummiukkusukkatsigit. Imaakkamiuna aamma inuunami ila uagut nammineerluta piumasaqaatiliornikuugatta sapinngisamik siammasissamik imaqartitassallugit. Inuit apersorsinnaavagut ataasiakkaat soqutiginartut, portrættiliaralugit ilisaritillugit kisianni aamma soorlu massakkut pisut assigiinngitsut Soorlu spiralilersuisimanermi pisimasut eqqartuleruttormatigit immaqa meeqqanik arsaarinnittarnerit aamma samminikuuagut. Kisiannili aamma kulturilerineq aamma ilisimatusarnerup silarsuaani Kalaallit Nunaatsinni arlaatigut attuumassutillit saqqummiukkusuttaratsigit malinnaavigerusullugillu. Ila aamma eqqarsaatigalugu ukua immaqa nalinginnaasumik ilisimatusarnermut tunngasumik malinnaanngitsut. Suunuku ilisimatusarfigineqartartut maani Kalaallit Nunatsinni. Assut siammartikkusunnartarnermik paasitikkusullugillu susoqartoruna. Ila nunatsinni attuumassuteqarpoq. Qanoq atorsinnaavagut. Torrak. Peqataajartorfigalutigu tamaaniippugut. Tassa aamma nalunngilara KNR Radio suleqatigigissi. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Sapaatip akunnera allortarlugu. Immikkoortumi saqqummersinnikuusatsinnik aallakaatitsisarpugut. Taanna aatsaannguaq tusarnaagarput isiginnaartitsermik appakaannerup silarsuanut periataarneq pillugu Leif Emanuelsenip apersornikuugamiuk. Taava taanna saqqummersinnikuuarput KNR-ikkut. Taava imatut toqqaasarpugut, immikkoortuni saqqummersitatsinni suut soqutiginarsinnaapput aamma Kalaallit Nunaanni kalaaleqatitsinnut saqqummiutissallugit. Soorlu assersuutigalugu ila uagut tusagassiortuunnginnatta taava periusarput allaanerujussuugami. Immaqa ukua KNR-imi aallakaatittagaat raatiukkut arlallit tusagassiortuninngaanneertarput. Kisianni allatut maani saqqummertussaanngikkaluartoq raatiukkut uagut saqqummersinniarlugit. Taamatut aftaliliornikuuvugut KNR Radiolu. Sara, tassa aamma oqaatigivat inunnut tunngasut sammingaatsiartarlugit, inuit ornillugit, apersoriartorlugit. Qanoq utertitsiffigineqakkajuttarpit illit? Toqqissisimanartutut isigisarpaat apersorneqarnertik. Annilaangasorujussuullutik ilaannikkut aallartittarput. Aamma immiussilinnginnitsinni oqartarput: Naa, pissangaqaanga. Kisianni eqqissisartarpagut oqarluta, eqqissiivilluta oqaloqatigiinnertut atussavarput, aamma piareersarsimananga takkuttuaannarama apeqqutissakka piareersinngisaannavippakka. Taava taamaasillunga ila oqaloqatiginera una qanilaarnerulluni oqaluttuaq aallaavigalugu aperisinnaasarlunga una itisililaarsinnaaviuk ila paasisaqarfiginerorusullugu. Taava taamaasillutik tassa oqartarput nammineerlutik nuannersoq apersorneqarluni aamma toqqissisimanartoq. Tassa tassuugu suleriusersi siunissarlu eqqartulaassavagut. Tassa suleriusersi eqqartulaareeraluarparput kisianni una tikilaarusullugu siunertarimmagu una Danmarkimi najugallit aamma tusarnaagassaqartarnissaat. Arlaannimi soorlu nuannerluinnartunik immikkuullarussunilluunniit utertitsiffigineqarnikuuisi tusarnaarlusi nuannarinnitsissinnik imaluunniit? Ja, immaqa taasinnaavarput ila uagutsitulli Danmarkimut nunasinikkut aamma Sara iserfigilaareerpaa nammineerluni ila oqaatsinik tammariartorsimallugit. Arlallit utertitsivigisarpaatigut Inunnaq podcast tusarnaartarlugu iluaqutigalugulu kalaallisut oqaatsitigut attatiinnarniarlugit qanoq taassavara tusarnaarlugu iluaqutigisarlugu oqaatsititik tammannginniassammata. Taannartaa assut nuannertarpoq. Kisianni aamma naapitsigaangatta pisoqarfinniikkaangatta assersuutigalugu orninneqartaratta soqutiginnittut. Immaqa qallunaajunerusut. Assut tusarusuttaramikku ila Kalaallit Nunaannut tunngasut tusagassiuutitigut saqqumileraluttuinnarnerani sumi tusarnaarsinnaavara. Kalaallisuinnaq saqqummertariarlaratta ila, nå. Taava massakkut qallunaatut oqaasertalerlugit aamma ila saqqummiuttaleratsigit. Pissanganarpoq taannartaa qanoq tiguneqassanersoq. Kisianni ataatsimut isigalugu utertiffigitinneqartarpugut nuannersumik. Qujanarmi. Immaqa aamma kiserliukujullutik tusarnaagassaqarlutik iluarisarsimassavaat. Unami kingullertigut tassa nunarput Trumpip kingorna aamma allatigut nunani allaniit assut soqutigineqartorujussuanngornikuuvoq. Ilissi Danmarkimi najugaqarlusi malugivisiuk arlaatigut? Malunnartorujussuuvoq immaqa ulluinnatsinni suliffiup iluani qallunaat akornanni soqutiginninnerat taanna nuannarineqarpoq tassami annertusiartuinnarpoq. Tassuunartaatigut immaqa maluginiarsinnaavarput. Kisianni aamma ilumoorputit politikerininngaanniit, Folketingiminngaanniit aamma isiginiarneqarnera kalaallit annertunerujussuanngorpoq. Oqaloqatigiinneq tassami piumasaqaatit sakkortusiartorput. Ja. Malunnarsimassaaq. Ja. Aamma tassa oqaatigivarsi taakku nutaajusut qallunaat danskisut qanoq eqikkaasalersimanersi nutserlugulu. Allanik pilersaaruteqarpisi inunamiit? Ja, inunaminngaanniit tassa juulleriartornerani, tassami juulliliivippoq. Julekalenderiliorpugut, ammartagaliorpugut, kalaallisut. Kalaallisuinnaq taanna ingerlapparput. Tassani oqaluttuaraliorpugut. Taava kisianni aamma ukua pilersaarutit massakkumut aningaasaliissutit tassa ukiup sinneranut aningaasaliissutaanikuupput, massakkut aamma suliniut ingerlavoq. Aningaasaliiffigineqaqqinnissarput neriullutalu aamma ingerlaqqikkumaarluta. Qanoq oqaatigilaarsinnaavisiuk ammartagaliarsi inersimasunut meeqqanut? Taamaannoorpoq. Kalaallit oqaluttuatoqaatigut isumassarsiorfigalugit suliarinikuuarput. Taava immiussipiloornikuuvugut studiamiinnerput iluatsillugu immiussilluta. Sivisunngillat taakkua, immaqa naatsorsuutigaarput minutsit tallimat arfinilikkaassasut. Nuannerunartorujussuuvoq. Ukua oqaluttuatoqaatitsinninngaanniit isumassarsiorfiugamik ilisarnanngillat imatut. Kisianni ukua qanoq taasarput temat. Nunatsinni oqaluttuatoqaatitsinninngaanniit sapinngisamik ilisarnartunngorniarlugit atorniarsarillugit oqaluttuaralioqattaarpugut. Nipiguallanngortittarlugit. Radioteateriliorluta assut. Assut nuannerluni. Taamatut pinnguarilaarlugu aamma. Alutornaq. Nammineq taava oqaluttualiorlusi. Suu. Pissanganaq tusarnissaa. Juulleriartulerpormi aamma. Taava ullut tamaasa saqqummersoq tassa. Sukkut isiginnaartutut nalugunikku sukkut tusarnaarsinnaanerlusi, sukkut tusarnaarneqarsinnaavisi? Tassa Spotifymiippugut, Apple Podcastimi, taavalu aamma Google Podcastimi. Kisianni aamma nittartakkatsigut Versuit pingasut inuna, Versuit pingasut naggat inuna naggat DK-miippugut. GL-iunngitsoq? DK. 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 Inunami oqaatsimik ataatsimik nassuiassagussiuk, qanoq oqaatigissavisiuk? Os immaqa social medialerisarnitsinni eqqarsaatigalugu hashtag atoriarlugu, hashtag Danmarkimi kalaallinik tusarnaagassaqartitsisoq. Oqaatsimik ataatsimik. Taava takisoorujussuaq. Nuann. Ja, tassa juulleriartornerani aamma immaqa oqaluttuat tassami oqarpusi ammartagaliorlusi. Danmarkimi juulli aamma allaasarpoq. Ilissi aamma juulleriartornerani oqaluttuanik qanoq kalaaliulluni Danmarkimi qanoq inneranik aamma saqqummiussamaarpisi? Ukioq mannaanngitsoq kisianni oqaluttuarisinnaavara soorlu siorna ukiap ingerlanerani oqaloqatigisartakkagut juullimut tunngasunik eqqaamasalikkersaartittarpagut kisianni saqqummersitatsinnit ilaanni ajorlutik. Taava juullip nalaani taakkua oqaluttuat eqqaamasalikkersaarutaat naatsunnguanngorlugit katiteriarlugit saqqummiunnikuuvugut. Nuannersuataarpoq taamatut aamma ila oqaloqatigisarnikuusagut apersoraangatsigit saniatigut oqaluttuarteriarlugit. Taakkua oqaluttuarnerat immikkoorteriarlugit ataatsimut saqqummiullugit. Wow. Tusarnaarluni nuanneruna. Nuannersuataarpoq. Pigerujoorluni immaqa tusarnaarujoorluni. Ja. Tassuugu naggasiissaagut. Tusarnaartartusimi suna suut pissarsiarisassagaat neriuutigivisiuk, Sara? Neriuutiginerpaavara immaqa uanga una qanoq kalaaleqatitsinnik tusarnissaq ilaannikkut kalaalerpassuit immaqa ukiorpassuit soorlu uattut Qallunaat Nunaanni najugaqarnikuupput immaqa inuppassuit ilaasa imminut ungasillutik tusarsimanngilaat sivisuumik. Taamatut tusalaarnissaq aamma pingaaruteqartaramik kisianni aamma inuunitsinni ukua ila aqqusaakkat aallaavigalugit imaassinnaagami aamma ukua paasissutissat assigiinngitsut pingaaruteqarsinnaasut aamma ilanngunneqartarami ilaatigut. Pingaarutillit taakkua angunneqarnissaat aamma tassami soqutiginartorujussuusinnaasarpoq ilai aamma oqarsinnaasaramik, aa, sunaaffa aamma taamaattoqarsinnaavoq. Tassa sammisaq apeqqutaallu. Ukumi isiginnaartut podcastiliurusussinnaasut qanoq siunnersorusussinnaavisigit, Arninnguaq? Siullerpaamik podcastiliunnginnama ila soqutigisarigaanni arlaannik sammisaqarniaraanni atortorissaarlutik pissarsioruminartorujussuupput. Taavalu saqqummersitsivit podcastiliornermik siammaavik makkua assigiinngitsut aamma amerlasoorpassuit periarfissarpassuaqarpoq. Misissuilaaraanni angusassarparparpassuupput. Taava taanna ila isumassarsiaqaraanni do it, tassami ila. Alloriarnissamut qanittuararsuuvoq piumassuseqarluaraanni. Illimmi? Ja, assinganik nuannersuataarpoq nammineerlunga uanga aallartinnikuuvunga misilittagaqanngilluinnaqqissaarlunga takumatta makkua tungaatigut. Aallartinninngaanniit massakkumut ila ilikkagarpassuaqarpunga. Naqqaninngaanniit tamaviisa ilinniarlugit aamma nuannerami. Misilittaaniaritsi. Killuineq aamma ajornarujussuanngilaq. Sapinngikkuttaaq sapinngilasi. Ila ilumut. Aappi, torrak. Qujanarujussuaq Arnannguaq Saaralu apuulluarniarisilu Danmarkimut. Qujan. Sulilluarisilu. Illillu. Ja, qujan. Isiginnaartutit qujanaq isiginnaaravit. Sammisinnaasatsinnik ullutsinni sumiiffigisanni pisunik soqutiginartunik kulturitsinnulluunniit tunngasunik piukkussaqaruit attavigisinnaavatsigit maileqarpugut unnuk manna aajusaq knr.gl aammalu Facebookimi Instagramimilu qupperneqarluta. Qujanaq isiginnaaravit, sisamanngorpat uteqqissaagut, unnuk naalluarisiuk.